Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat berjumpa lagi dengan masih teman-teman di sore pagi di sore yang ini angin guys, hujan angin kencang guys, hujan angin kencang. Mudah-mudahan selamat guys, hujan angin dan selamat. Dan ya hujan ada angin. Selamat sore guys, selamat menyimak video kami sore ini. Hujan deras, angin kencang, saya mengerti. Mudah-mudahan selamat jaga dalam mandi apapun. Berdoa ya Allah, kekuatan kabut guys, kabut angin bersegan.
mulai angin kencang lagi guys, mulai angin kencang lagi di sore ini, dan selamat tidak ada Ngawi Timur, hujan angin turun, mengingkati kunanya semuanya, teman-teman dimanapun berada, mudah-mudahan selamat, di sore ini. Dan kencang dan guys, angin kencang guys. Dhuwur dalanmu dhuwur, misal dalane menungso, dhuwur dalane angin,
lanjut ide saya kademen guys.